Halo semuanya, selamat datang kembali di channel Rumput Gres. Di video kali ini, gua akan membahas sedikit mengenai perbandingan rumput Jepang dan juga rumput gajah mini. Tapi sebelum itu, alangkah baiknya kalian subscribe channel ini agar dapat membantu channel ini menjadi lebih berkembang dan juga bermanfaat. Yang pertama, perbandingan rumput Jepang dan rumput gajah mini dari segi ketahanan. Jika kita membandingkan antara rumput Jepang dan rumput gajah mini, mungkin rumput gajah mini menjadi pemenangnya dari segi ketahanan. Sebab, rumput gajah mini memiliki ketahanan fisik yang lebih kuat daripada rumput Jepang. Sebagai contoh, rumput gajah mini dapat diinjak-injak sesering mungkin tanpa merusak rumput tersebut, bahkan sekalipun kita melindasnya dengan motor. Lain halnya dengan rumput Jepang, rumput ini mudah rusak ketika terlalu sering diinjak. Maka dari itu, rumput ini lebih cocok untuk penghias taman yang jarang dilalui atau dilewati orang. Yang kedua, yaitu perbandingan rumput Jepang dan rumput gajah mini dari segi perawatan. Untuk perawatan dari kedua rumput ini memang sangatlah mudah, namun terdapat beberapa perbedaan, salah satunya adalah dari intensitas pemangkasan. Kita tidak perlu sesering mungkin untuk memberi pupuk terhadap kedua rumput ini. Cukup satu bulan sekali, ataupun dua bulan sekali, atau bahkan tidak dipupuk pun tidak apa-apa. Namun, untuk rumput Jepang, kita harus rajin memangkasnya. Setidaknya satu kali dalam satu bulan, ataupun dalam dua minggu. Hal itu untuk menghindari rumput Jepang ini menguning di sisi bawahnya. Karena, jika daun rumput yang memanjang, itu akan menghalangi sinar matahari yang masuk ke permukaan dari rumput ini. Itulah kenapa rumput Jepang dapat menguning jika rumput ini terlalu panjang. Untuk rumput gajah mini, kita tidak perlu sesering mungkin memangkasnya karena rumput jenis ini tumbuh melebar ke samping, jadi tidak dipangkas pun sebetulnya tidak apa-apa. Yang ketiga yaitu perbandingan rumput Jepang dan rumput gajah mini dari segi keindahan. Nah, untuk poin yang ketiga ini tergantung dari persepsi kita masing-masing. Ada yang menganggap rumput gajah mini lebih cantik, ada juga yang menganggap rumput Jepang jauh lebih cantik daripada rumput gajah mini. Nah, di sini gua akan memberikan opini gua terhadap kedua jenis rumput tersebut. Menurut gua pribadi, rumput Jepang jauh lebih indah daripada rumput gajah mini sebab Rumput Jepang memiliki warna hijau yang lebih pekat dan juga merata, serta jika dilihat, rumput ini akan terlihat lebih soft atau halus dari segi warnanya yang solid dan bentuk daun yang kecil-kecil memanjang serta lebat. Lain halnya dengan rumput gajah mini, rumput gajah mini memiliki warna hijau yang cenderung lebih terang daripada rumput Jepang dan terlihat tidak solid dari segi warna dan bentuk, dikarenakan bentuk daun dari rumput ini lebih besar dan melebar ke samping. Meski begitu, kedua rumput ini tetap memiliki keindahan, keunggulan, dan juga kekurangannya masing-masing. Oke, barangkali informasinya cukup sekian. Jika kalian punya pendapat yang berbeda tentang kedua jenis tersebut, kalian bisa tinggalkan komentar di kolom komentar, ya teman-teman. Dan juga, jangan lupa untuk like video ini serta subscribe channel ini, ya teman-teman. Cukup sekian, terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.